Dumande cusì à l'impensata, ma s'hè dettu tante cose, è tante micca, Ghjacumu hà spiegatu bè. Ci hè una pruduzzione litteraria, ùn hè micca una litteratura, ma ùn ci hè micca un'istituzione urganizata, ma ci hè quantunque u filu d'un'evoluzione di scrittura in puesia è in prosa, è dunque, cum'è diceraghju, esce à affacca, diceremu, a figura di l'individuu invece chè prima, di più à l'epica di u 70, nanzu, diceremu, c'era una spezia di paura cullettiva, nò, chì ùn permettia micca d'assume, diceremu, ciò chì risorte in a scrittura litteraria, chì hè l'eiu, ancu s'è l'elementi chì avianu à permette sta nascita di l'eiu eranu digià presenti, diceremu, in a rivista Rigiru, ma ùn era ancu u mumentu. Avà, l'età d'oru, un ghjornu, s'ella ci hè, tantu megliu per quelli chì a camparanu.